Sanja kaham jotono no. Live o taisa phai phimani tini. Haino tongma sera rok hwnkhe ba, ar buibo live khainai aswk kwrwi jaba tini. Tini horo no huya ba, aboni bagwi ang live khlaimani. Kisa dati khe phai majak phaidi norok ani live o. Ani khuk bai ani slai bai. Sanja jorani live khlaimani. Tini kebo khainai kwrwi ba. Ani jora tei khe ang khub kom no nugo tini. Kaitor no lomang tongnai. Phaibai je, aibo kisa dati khe. Khoroksa le phaigra kha, kisa sabo sabo di, sanja kaham yapharo. Like kaisa ri di. Oh my God, o bai bai ang onek din kha malaya, ani official vlog. Hai mwnai, tamo khai tong sa, oh my yo bai. Nwng tini de ani live o phai manjak phai bai, nwng tabuk live da khai ko. Ele bira khai ko sakba di bai, ang nini notification phaiya wng tongkha ni yango. Onek din wngkha chwng pa nini live o ang bo thangjaya barokha. Sawi malai liya. Bai nwng ani nini nwng yo khlai kona bole live da khai kono. Live da khai ko sara bai. El bira khai tongkha nwng tabuk taisa. Ba. Onek sini laimani balokjak, subscribe khlai laimani balokjak se. Tini se bahai jini bai sok paikha. Bo jaga jini pepla kha, abo uanama singcha kok. Onek dini pore bai like kaisa khlai rwdi. Ani Sorry, ani time kwrwini bagwi se keboni live o phaima mano, manya ma ta. Mane bai, nwng tabuk live rok da khai ko sabo di. Nwng tabuk eri birok rok khai tongkho bai, emne. Ang bai ni LB o onek din wngkha sogwiya. LB do khai tongkha saimanya bai no ba. Ang bai no bolo ri rwano, karon ulo jata sana nangya jat nwng ani live o phaikhe. Ani khuk bai. Thangbai onek din wngkha kwcham. I thasing se LB khaibai o sata o. O haja. Ang saimaya bai do like dan i hambai bai. Ang sogwi mani ang tongkha jotoni live o sogwi mani ang tongkha do bai ang. Ani baba haino time kwrwini bagwi jora kwrwini bagwi ang keboni live o thangwi maya ang tongkha. Emne mane kha hamya rok ta tilai di do bai nongni live rogo phaimaya hinwi ang jora kwrwini bagwi se wngwi tongo. Hinwi sakha. Ang belai no mane ani samung bai pailaiya wngwi tongkha bwla. Kaisa samung bai. Tai khoroksa sabo phaigra kha. Comment khlai di. Aboni bagwi tabuk to jora ma nainai bai. Ang jora nai tongo. Ang jotoni live o no ang tabuk thango. Thangya tong glak. Tangkhe bai ni notification phaiya wngwi tongkha do. Ang kaisa check khai ma nainai nini bumung rok search khai phano. Kaham khe nai ma naigra nai. Tangwi notification phaiya wngwi tongkha. Abono ma check khai gani do bai. Tai khoroksa sabo phaigra kha do comment khlai di. I kok kwrwi mwnai jotono buji mangno. Ao bai buji mangno jotono tamo khaini chana nangmo ba he da. Salsa sam khai khe mai ma chaya ma hai. He de ba bai. Abono ta. Jotono tamwi rok songlai khe sagora sini bai. Tei khoroksa nai tongkhe do comment khai di. Naila tongo kha siring khe tongo khe comment khlaina nango ar like khlai rwdi. Like khlai rwgadi. Bai, nwng tamo rok songkha sagori sidi. Bai, khorang khnai tongna bwla bai nana. Horongni tamo rok songkha namai rok do chai paikha songwi da. Tai tam khainai bai kota nuphai songni live rogo ba borok phaibai ba. Ar mane chwngno ba aswk support khainai kwrwi bai ko. Omo hai kheno ma tongjago ta. Borok bo phainai kwrwi bai chini live rogo ba. Tai tam khainai. Aboni bagwino besto omo hai ta. Mane YouTube rok khlai bo khakchangma maya wngwi tongo tai ko bai. Aboni bagwi se ang YouTube rok bai ang ekdom gwdalwi se maya wng tongkha. Ang khorang khai tongwi bai comment khaidi. Bai comment khaidi, khorang khanaya da. Ang mui songkha puhan tai a, o belai kaham asole mui bo. Bai kothok no belai ani bagwi kisa narwk di bai. O Ans Laidan dara nwng tabuk sok pai ani live o aswk dini pore. Ang tini saboni batla like khai tong sai de man dara. Ang dara Nekondro ni bo bini MB paijak do, aboni bagwi se ang bini jaga se ang khlai tongo da Nekondro ni jaga o do. Ang bono haiphano call khaijak dara Nekondro no. Tang kha ni live ni link rohorwi rwkha. Ang bini jaga bo tini live khlai wngwi se ang bini jaga ang khlai kha tai ko. Mane bo live khlaiyani bagwi ang aram nangjak liya do dara. Karon bini live o thangmani loi bwla ang le. Ang dara anso abo ri rwmani bolo ri rwnai. Bolo ri rwmani hwnkhe bai tam saka bai ani official. I khwnai tongo mwnai o ani yang net slow da khaini se. Ang mai chago na kho do. Dara first time phaima se hai khaio. Dara no. Kok kwrwi dara. I on tongo, i bai kok kwrwi. Ang on tongo do. I dara on tongkho belai kaham kok se. Don't tease focus. Mwkhang la nini. Ani mwkhang kwrwi kha mwnai, ani mwkhang nogo saka sokwijak do. Don't focus. Mora like khlai da kong. Eke Debbarma, tamo Android gidrat sa, andra gundra sa nini yang aro Jewel Laidan. Andra gundra bolte mane ani camera bwskangni hamya bwla do. Eke Debbarma nwng sabo wngkha kisa sagoro di, ar nwng ano bumung rok khui ringwi tongkha ba. Mane takhuk o takhuk phano ringkha chakhamu, ar kono kok kwrwi mane ang nwng ano sinijak hai rok hai ma tongo ta ang. Tor musuk e, o Don Focus naidi, nwng to ani live o omo hai khaima chaliya do. Kunju nwng bo ano kaham khe sino, ang bo nwng kaham khe sino do mora. Mane bwskango se chengara thwng phano, live rogo le chengara ta thwng de, nwng se hamya hinjagano mora. Chwng nwng bai chengara thwngma rok, nwng chengara thangma rok bui bui bujina ba. Bui to nono buji galak bwle, he da. Eke Debbarma, nini kami rok borok khe sagoro di, nakho. Ar mane live twi rok obo khe nukyaui tongmung no mane kunu kaisa kaisa porichoi wngwi chakhe chao ta do. Cherai rok athur pathar, athar pathar do. Don Focus mora. Tamo nwng ano siniya kho da Jewel? Ahe ang siniya kho do. Eke Debbarma ang ekdom siniya kho, kointo paran borok hwnkhe le ang siniya kho do. Ano nwng sini mana hinwi ang mane ang uansugwi maya, sabo wngkha ang saui maya tongkha ta do. Nwng sakha ba ang sini nai ta. Sagoro sidi do. Don Focus mora oro hai khe ta sade kobor. Nwng bai face to face chengara thwng phano live rok la bahai ta salai ta. Nwng sa hamya hinjagano. Bai tira tongkho bai ani le twi tongkha mo. Bai ni sini mung tam songkha mo bini thaka. Bai ene official vlog. Nwng khanai tongo na bai comment khlai di. Tamo nwng ano siniya kho da Jewel? Siniya kho do Eke Debbarma, nwng sakha belai chanai. Ang ekdom sini maya wng tongkha do. Ekdom sini maya, kubui sini maya do. I tongo bai pa comment khai di ta thangni bai. Mane nai simi ta tongni ta bai do. Nwng bai ang ba joi khaima balokjak si bile. Ari joi khaima balokjak hwnkhe tang nono obosoi sini laina nang hai rw takhuk. On, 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 dara, dara, ans nwng to on tongnai no mane nwng on tongwi do dara, support khaidi first time ba. Eke Debbarma no sang kaham khe sini maya wng tongkha do. Tongoro di ang mane social media tei sini laima to mane pogwi thang he da. Hwnkhe malai yak rok hwnkhe pogla. Hwnkhe bai ene official vlog. Khwnai tongo norokni comment. Bai comment rok ta naidi ta norok bo nwng bo comment khaidi. Da Ans to mai chai tongo hwnkhe to kono kok kwrwi. Bo to mai chai tongo ba bono saliya. Busy wngjak bo busy phano bo ani live no nai tongo aboni bagwi se hambai ma rwo. Don Focus, tiro tongkho nwng like kaisa rwdi mwnai. Don Focus, nwng tani kamini abo hai rok ta sali ta. Sab somoi je chengra bai live rogo le chengra ta sali ta. Face face de chengra saphano. Mai je chakha sa mwnai o bai ang mai ang to mai se kho. Tamo khe chemin da hwn abo se phaijak do. Phano mai to chanai tamo khe 10ta rogo chanani hinwi uansuk tong. Ang mai rok chamani ler bwla 10ta rok tamo chamani. Hwnkhe ang tini da Ans songno ang tini phainai bini live nai thunai haiphano borok to onek hor wngwi tongo hwno ba. Ang to bisi hor wngwi mangla tamni hwnba khwna samung tongo ba. Mane adha ghonta ba ghonta kaisa phano ang bini live o phai thangnai tei kho. My water tongo ang comment khailai mai khailai bai di. My water do. Dan boile my water. Thik tongo tongo comment khailai bai di comment khai tongo dara. Hingke bai NL official vlog thago o ni bai ang 10ta tamo mai chamani hingke chini takhuk Eka Debbarma saka ang nono chengra khaiya bile ihe nihe nwng ano nono saya do takhuk o Don Focus sao do abo kaing bwskango se puila ano. Ani para ni no bokho do. Ani para ni no hwnkhe ani mwnai kwlaio. But mane chwng bo bai chengra thanglai bwla hwnkhe yang live rok thang chengra thang khe ba mane live rogo phai chengra ta sadi. Hinwi sama kok se do ani kami ni no par no gana ni no borok kho to. Nono ya do Eka Debbarma. Tamo khe ang nono o kok simi swngo ano tita sini rok hinwi swngkha ta. Buji khe da. Hwnkhe nwng bai to subscribe khlai laijak hwnkhe to balojak wngwi mano. Kintu YouTube twi sini laima hwnkhe to pogwi thango he de ba. Hwnkhe o jemon mane nuk laiwi sini laimani mokol bai thang hwnkhe abo khe pogwi maya ta. Mane nwng muitu khaikhe ang muitu manwi thango abo hai tai do. Eka Debbarma. Eka Debbarma nwng mairok chakha sagoro sidi. Tamrok khai tong. Phaikha live o sabo sabo phaikha kisa sagoro di. Da Nagendra bo da phaikha comment khaigo de. Ang to da Nagendra ni bodol sa live khaimani bo to tini khaiya hwnwi ba. Bai NI official saka vlog joy khailai di jotono joy to jotono khaijak ya da. Ang to bulo ri rwjak mano. Hwnkhe Jano Debbarma vlog hinwi phaikha. Hai Jano pai phlai hambai. Nwng to first time nani live dok kisa subscribe khlai di like khlai di do. Norok nai tongo hwnkhe Eka Debbarma da kong hambai. Hambai nono pai phlai hambai do takhuk. Nwng ano ang siniya phano nwng ano sinika pai phlai hambai. Nwng bai tang subscribe tongo hai phano mane sini maya wngwi tongkha tang nono. Bai NDK family vlog o bai. Oro sabo bai joy wngnang di do nwng. Oro sabo no joy khainai muchung khaidi. Oro nini first ni borok mang nung ano kha khaio nwng joy masa bai phano khaijak khuna oro je tongnai rok bai. Ang nono help khainai bai. Ar jotono joy wnglai bolo rwjak bwla. Jano Debbarma le ta bai nwng ek kam khai gore NDK bai nwng kok khanai tong o Jano Debbarma no. Bini channel no kisa check khai sagori ano, ang bono bulu rwnani do bai. Nwng Jano Debbarma no check khlai gori khanai tong kha hwnkhe. Nwng Jano sako nono ang sub khaijak no. O, Jano ang sini kok bwla do. Nini channel tong na, nini channel subscribe khaijak tongmo, ang to bo naiya na ta. Subscribe khaijak nung nai, nwng sana subscribe khaijak ba. Bai NI official saka vlog, ni sajak. Bai, nwng NDK bai, mane, joy wnglai di do. Hwnkhe bai NDK, nwng Jano Debbarma no, bini channel kisa thangwi, nwng mane bo bini YouTube channel da tong, bini subscribe bwswk tong, ani kisa sari do, bini channel da tong, bono bulu rwnani bagwi se do. Mane fake ID rok do khorokgwi phaikho, ani kiri tang. Hwnkhe bai NI official saka vlog, saka, bai. Norok do bai jebo khoroksa bo thangwi nai sari do. Mane sai manani ta. Bini bono bulu rwnani tai kok. Comment khailai di. Phatsa khe tamo biyang thangbai khe, joy khaina bagwi thangbai khe na. Da Ans Reang nwng khanai de tongkho. Janu no khai rikha ang. Ihi, nwng khai rikha hambai kok kwrwi. Tobo khe nwng Janu ni channel tongna nale bai NDK bono ang bulu rwnani bini channel tong sadi. Janu bai khaijak ya boni channel tongo. Channel tongo na? O dara Ans khanai tongo. Dara nwngbo comment khaidi ar sabo thani. Hwnkhe ang Janu no bolo ri rwsinai do. Hack ID rok phano karwi phaimano hinwi se kirio ang. Ani khukba. Are khaise, remote khoroksani bag wngkha na bai ani sini ang ni. Tongo, tongo, tongo. NDK joy khaidi ano. O bai NDK. Iko NI official vlog bai nwng joy khai di do, bai NI official bai nwng joy khaidi. Dari dari thangwi bono no joy khai rwnai obosoi. Bo bo ani bai no ang bo bai sini laimani prai 1 bosorni bara hai se wngwi tongkha. Bai NI official vlog bai ang 1 bosorni bara hai se wngwi tongkha do. Ang bo bai subscribe khailaijak agini simi no. Koito chwng sini chwng se mane bini video bo ang naimaya wngwi tongkha, ani video bo phaimaya wngwi tongkha, aboni bagwi se chwng sinilai hai thanglaikha do. Bai NI official bai chwng onek baluk laijak se sinilaimani do. Bai NDK, okay hinwi saka, bai bo nono obosai yo khlai rwnai joy khlainai do bai NI official. Chini bai NDK onek borok kaham se, bo jotono support khaio. Nwng bo khaidi, nwng abo sana nangya. Bai NDK, nwng abo sana nangya, bo joy khainani, bono sana nangya. Nwng bo se nono ulta khainai, nwng oko, uma bai NI official ang saimani tongkha, nini abo bag wngwi thangkha bulu. Tongo rwdi. Bulo, bulo, bulo. Ang oro khoroksa bulo no naithani nini aro bejang thangkha do. Bai sakha, i comment. I comment khaidi do. Ei bai NDK comment khlai rwdi bono subscribe khaiwi. Khai rikha. Ani channel fake ya mwnai. O, bai, bai do. Sorry, sorry do. Ang abono fake ID rok khlai belagwi. Ang ani mungwi fake ID kari tongo do. Norokni live rogo thangwi anto je bano je bolo ta rwgo rwdi do ano. Mane ang nokni live rogo bolo thangkha khe ani channel check khai ano bolo rwdi do bai. Norok ang jotono sao do. Ang omo twi dorbar ma kakha do. Ang ani mungwi fake ID khulugwi tongo. NI official vlog thang i saka. Bai NDK, nwng Janu Debbarma bai vlog ko joy khaidi, hwnkhe sini da Ans Reang bai joy khaidi, borok jotono nono mane support khainai, borok kono dino nono yo subscribe khaiya do, borok jotono borok kaham ang se. Hwnkhe Janu Debbarma saka, i hinwi saka. Tobokhe ang saimaya do, bai NI official vlog le nono obosoi joy khainai do, bo bai ang onek sinilaimani balokjak. Ar oro je tongnai rok bo jotono joy khainai. Hwnkhe ang jotono no khaio, nukha. Abo kono mane nwng support sana bagwi nwng khaina nangya, nwng bongno subscribe khlai rwdi, bong video thangwi comment khlai rwdi, wngkha nwng tai sana nangya, borok nono haino khlai rwnai do. Aine, mankha na bo, obosoi mankha na. Mankha bo, subscribe khlai bo tangmai wngnai. Manai no ta. Thampui rok warwi tong phani yango. Ang tongo nwng bo, ang samano. Mai de chabai khe dara nwng. Bai, nwng to tini ani ro phai motamoti ni support ma khna. Bai kheno, bai nwng tini LB khai khe ba khai di. Ang to sali ang 1 ghonta rok. Do bai NDK. Nwng to tei borok khaijak. Mane tini khai phano sukha thana. Do bai. Bai NDK, chwng jotono support khlainai do, chwng jotono team kaisa khe samung khailai lainai YouTube do. Oro jotono team kaisa no khlaio. Ang mai chai tongo mwnai, i bai mai chai di. Chwng nai tongni ta. Mai rok chalai. Khe chanai phaiya nwng. O, chai phainai ta na nwng bai do, chai phaidi do. Nini onek support nango bai, ang nono onek support nai. Dara, ang nono aswk dobodos khaiya do. Nwng aswk kosto wngkha ba? Comment khai phano nai phano tongwi do. Ano like khlaiya rok, like khlai rwgwi rwdi do. Sabo sabo like khaiya tong kho. Dara, ang sta jori di do. Ang nono narwkmani karong khe maisa phano tang hinkhe network problem manai ni yang. Uma ani network problem khai hai da. Tongmani. Kisa sari do network problem khe ba sadi. Ang saimanani. Network problem da. Dara, ang no ta jori di do nwng ano. Tang hinkhe nwng le first time ba nono ang mana rok sini tini. Mwnai ang mai cha goro na do. O bai, mai cha twtwi phano nai tong man bwle. Do kok kwrwi mai cha gwnang kwthok chari bai. Joliya. Ba, emoji rok, mwnwi rok o dara. O dara kubui ang dara, ang no nini live o tamo aswk comment khai kang saimiya do. Nwng live khai khe ang tamjini. Mane nwng je kok samani ang aram nangjak, kok sai maya ba, khorok sijak no nang dara do. Hai khe ang teibo support khaio ang nini. Poito horong khe ang thwi paio do datino. Samung rok khaina nang bwla, hwnkhe aboni bagwi sawi maya do. Poito nwng salo live khaikhe ang bono bagwi interest nangjago dara. Ang niji bekti kotor sao do, ang kono chengara saya dara do, kubui ni sao no nang. Like done mwnai in bai hambai norok like khalai lai di, nai simi ta tongwi do. Mane comment khaima bai bo wngya like khalaina nango do. Like khalai khe sawi mano. I kisa khorang kaham khe phaiya ta. Khorang kaham khe khanaya da norok bai ani sagoro di. Taisa tabuk khorang da kaham khe khanakha. Bai ani official khorang kaham khe phaiya ni sao do hambai bai. Ang kisa phone bai mane hachal do. Tower kwrwi hinwi ba tower mamjak phone rijak ta. Tabuk kaham khe khanai tongna bwla. Mwnai koita jora khlainai nwng LB? Bai ang to 10ta jora khlai sinai, iko 1 ghonta ani jephuru ang 1 ghonta kawa ang aphuru mwthago do bai. Abono mane 1 ghonta kawi mwthak sinai khe ang do. Nwng ang nono sanai bai do. Nwng tini LB khaina nangya do. Live daily daily khaimani nwng salo waisa khai kheno do, kono aswk khaina nangya, waisa waini khai kheno wngkha mane betalai khaima bo mane nwng tini over time over thaka ba nwng khwna khlai sidi do bai. Khwna nwng live khlai sidi bai do bai. Thung rogo phone khlai gora sidi ta. I khwnao kha tabuk i bai hambai tabuk khwna khwna au au hinwi tongkha. Chini Don Pokus aphu nwng YouTube da. Bora nwng nugwi tei. O bai. O oro Don Pokus hinwi tongo, bo comment hamya khai phano ta joli di do, bo ani kamini borok si. Mane, bo chwng real o direct bwskang malai phuru bo hai kheno kok salai do. Amo nang bono saima tongo, YouTube rogo hai khe ta sajadi hinwi, live rogo amo khe ta sadi hinwi. Do bai. Nwng bono joi khaina phano bini channel kwrwi do bai. Khaidi, khaidi, kaham kok. I bai nwng je ang saono do. Tini nwng live LB khai tongkha chanai do. Tang hinkhe horo kubui jotono LB khaibai o hinkhe nini ro borok thanglak do bai. Sahina ano phaidi hin sajak ta. Sana nangya bai. O bai ano Sahina tabuk ano Instagram o SMS khaijak bwle ang bono sajak bwle ani live o phaidi hinwi. 1 minute khaisiku. Hai phano bai nai do. Mane LB khaima bai ya do, mane jephuru bo jorao borok tong, bo jorao bui LB khai tong, abono nai se LB khaina nango do. Nwng haino khlai khe hama bai, nini ro views o phai khe nwng tamo khaina bai, hai da. Ang to nono full support tongo do bai, nono tini support tongma bagwi nono ani LB rogo phaiwi, nono ang comment rok mane nini nono subscribe rok bari rwi tono, bai song join khlai tono, hai do ba. Hwnkhe bai N official saka, mwnai ang nini kumui no mai charwgra na do, hor kaham khwna phungni 8ta o ang live o phainai joto phaidi do hambai tai joto nono hor kaham bai. O do bai kok kwrwi nwng busy wngwi tongkha abono ta i bai nwng ang NDK bai ta joli di do koito ang nini kahamni bagwi samani do bai asa hor wngwi thangkha mane nwng je LB khai tongo borok phaiya hwnkhe abo kaisa mang khai tongo hai da hwnkhe abono jephuru jora bo jaga buino nwng live khaina swkang bui koi jona borok live khai tong abono nai live khlai di do bai abo chanai ta akong mai cha bai gra na i bai mai cha di ang Sahina no sajak do tabuk sa sajak ani LB o phaidi hinwi hwnkhe bo phaiya wngwi tongkha ta. Abono tangwi phaiya wngwi tongkha sawi manya ta. Koito bai ang sawi manya Sahina no kwrwi da bai ani nini LB phaiya wngkha se bano jolijago do. Koito sawi manya bano chengra khera sa kubui khera sa hwnkhe uansuk kubui khe bo sama hai chengra khe bo sama hai do. Koito Sahina onek no mar khe ano nini LB phaiya rok jolijago tam tam wngo mane ang le naidi do bai. Mane Sahina kani live o ma ko, Sahina kani live o ma phai po. Mane ang khe bini lo thang, nini live o thang po. Ari norok je Sahina ani live o phaimani koi bai phaikha. Miya da swkang se waisa phaiko. A waisa phaima bai se mane ang abo hai wngwi thango hai bo. Abo hai le bo khani live o ma phai po, ang khe bini nong nini live o ma thang po. Nini live o already se ang dui tin bar thang kai hai da bai. Hinkhe saini lano waisa se phaikho, aswk bai da aswk hingsa khlai. Abo hingsa da na bo chengra da sa, abo tang sawi manliya. Tang khe ba iko sahi nano comment khai tongo do, nwng bo niji message khna khna phaiya hinwi tongo. Abono uanajak kha. Tam khaina khe ang belai chabwi manjak le, ta bini kokno bisas khaimaya wng tongkha. Abono. Abono bai nwng bono kisa sawi rwdi ta do. Bai nwng dani kendro phaikha na, dara like dan, hambai hambai. Oi mora, adara ang nini botolo se like khai tongo do, dara. Nini botolo se like khai tongo ang, nwng ta joli di. Ang bai NDK, nwng ani khorang kaham khe khna di do. Nwng sahina no kisa kaham khe salai sawi rwdi do. Kointu obo khe belai no ang uanajakma hinkha do. Mane bakpar rok hwnmani ang belai chajak liya kointu naidi. Sahina ani life o duibar se, waisa se phaikha do. O swkango waisa se phaikho. Aswk bai da, mane bo khe ani life o ma phaibo, ang khe nini life o ma thangya. Abo kun kok da, nini life o ang ma thangkha tin char bar hai ma thangkha, ang abo muitu tongo do bai. Kointu miyani simi se ang nini life o thangjakya, jora kwrwi wngwi tongkha, ani problem wngwi tongkha kaisa ni kok ni twi, aboni bagwi se phaimaya bwle. Abo bai se ano bakpar rok hinwi khikha nini life o thangya bai. Hwnkhe abo kaisa ang chajakya wngwi tongkha do bai. Nwng sahinani number tongo hwnkhe to nini ro, nwng bono phone khai phano ani bepar o kisa kaham khe sai rwdi do. Atha patha abo hai rok ta sadi hinwi ta. Tamo wnglai kubui. Kunu wngya, o kok khoroksa bwrwi tongo, mane o bai NDK ni live ang phaimayani bagwi bo ano jolijago ta. Phaidi, phaidi hwno ta bini live o, gani bo jora kwrwi bo ang thangwi maya wngwi tongkha ta. Da ang saka, gonta hor. Dani gandaro da gonta hwnkha ang sawi manya. Mangkha salai kuwa. Gonta hinwi sai tongkha dara ang. Dara ang bo maisa to se bo ani live no nai tong sio. Comment khai tongo mwnwi bo kosto khe bono ano support khai koilam. Pai phele ang bai maro dara nang. Gonta mora. Wa ma dara dani kundra mora hamjagwi tong. Tam sana sari to dara no. Dani kundra tam sana muchung sagor di. Bai NDK kwrwi khna, mai charwi tongwi khna. Ang je kok samano bo kaham khe khna liya na do. Tamo khe khoroksa bwrwi, mane a bwrwi bai to chwng chengaro thanglai do. Kointu personal babe obo hai rok voice record khaimani abo chaliya. Boro ang nwng LB khlaiya de mora gonta kiting kiting lengki. Bo khainai ani LB rogo bo habwi pai khlainai hinwi uansugwi tongna. Bo to tangwi LB khaiya wngna. Dara ang to LB khaio bo soi khlaiya tongya bo. Haiphano ang dara asno ma koi sao do. Ang horni live o hwnkhe ang bisi tongwi manglak nini oro. Adha ghonta ba 1 ghonta tongwi ang phaini do dara, ani to rabrok rang to rabrok rok ba phung aisisri basa bwla. Aboni bagwi ang aswk tongwi manjak glak do. Naka di ta. Horni live hwnkhe sani live hwnkhe ang tongnai do. Sani live hwnkhe tongo. Kintu sani live hwnkhe ang jeswk phano hinwi tongwi mano ta. Support khai mano. Dani kandoro bo sai mano. Horo hwnkhe ang mane datino ma thuo. Tinjona phaigra kha do, tei khoroksa sabo. Please norok comment khalai laidi, naisimi ta tong laidi, live o phaikhe. Mane naisimi tongwi bo wngya, comment bo khalaina nang bwla he da. Haiphano comment khaiya khe to khaiya, kono kok kwrwi, tamkhe ano aswk khe hamjagwi comment khaiya phano ani live no naisingwi nai tongmo, nai tong bwla. Abo se belai no kotor kok. Abono se belai kotor kok ma hwno. Ang khe comment khai khe to ang teibo chajago ta. Kubui bo nini gonta kiting kiting. Kubui bo, kubui bo nini gonta kiting kiting. Adara gonta sabono hwnkha ang sawi maya do. Ani kisa sawi rwdi nwng gonta sabono hwn. Da na, na, da ansano da gonta hwn. Na nono da gonta hwn, da anso nono gonta hwn ba ang sawi malai ang tongkha do. Khainai tabuk khwai rok. Khainai tabuk kwai rok chaya bai khe. Ba, dara bo khaisinai se le bi. Ba. Tei kisa phano tongo kwrwi ta dara. Ani life o tei aro gonta swk phano ano jora rwkha sao ta dara nwng. Do dara, tei aro gonta swk phano jora rwdi do. Nwng tongkha sa ta dara. Da BM sapaikha, hello, hello, one two one, hello, hello, six like done, not BM, I am CM. Do. Oh, nwng sarai kha kubui. Oh, wana misinsa kok, ang khe to sarai yo. Ang sarai yo goisu, ang khe to sarai yo ba. Ang sarai ni bagwi sabo tai ko. Na ans na, tai an, ano gonta swk phano ano jora rwdi hinwi. Mwnwi tam jini tika sini da BM emoji rohorjak. Comment khalai laiji. Hor wngkha. Hor wngkhe borok phaiya wngo. Oh, da kok kwrwi dara. CM gonta kiting kiting. Oh, da BM kiting kiting. Kubui nini thani ani songmong kaisa tongo do. Dara swngmung kaisa tongkho to. Na personal bai bai swngnai, na live bai swngnai, abo to nini bepar. Tangkhe tabuk call khaikhe to ano manglak do dara, nwng niji bo nugwi tongo, ang live khai tongo bwla. Gonta mirik phaikya. O, gonta mirik phaikya ni tongkha da BM no. Mirik to dara nwng sago de, nwng kak parok to dara. Da BM, nwng soitan no sagoro sini do. Soitan do, da BM nwng live o swngnai ta, o swngni dara tamo? Bahai rok khobor ba? Swngorok sidi. Horo thuya jak gonta mirik. Horo thuyani bagwi se nwng mirik phu da BM, nwng horo thuya jak phu hai da. Da ansa bo horo thuya jak gonta mirik hinwi. Da BM khe mirik utana dara. Do swngoro di da BM tam sanai. Ani khuk bai, ani slai bai. Kaitorno lomang tongnai. Da BM horo thuya ta na mirigo. Jisu no kubui no, kubui nwng kaijak bai khe nini bwrwi nono call khaiwi ani bagwi pen paiwi twi phaigra di hinwi sakhe nwng tamo khainai? Aphuru, pa dara nwng ta ano aswk question swng hwno, na aswk interview na hwno. Kubui nwng kaijak bai khe nini bwrwi nono call khaiwi ani bagwi pen paiwi twi phaigra di hinwi sakhe nwng tamo khainai aphuru? Ang do rang kwrwi khe ba rang kwrwi tubuya, rang tongkhe bo ma tubunai ta, tongno kana se kwrwi tongkhe to ma rw phainai bwlwi na, hai da, dara. Hwnkhe ani gonta le kaphra o horo. Ei, nokhai ko sahina o bono phaio, ano bakpar rok hinwi sai tongkha. Bakpar phaidi bai LB, bai ni LB o, bai Andika tini LB khaiya do sahina. Bo LB khaiya, ang nono kubui ni kok sao do. Bai Andika no ang sawi rijak, bono tini LB ta khaidi hinwi, aro bo khaiya hinwi sao. Mane, kaisa jora nai LB khaidi hinwi sajak se ang bono do. Ang abono ang bai Andika bai kok salai mankha chakhumu. Pen pai riwano tamo, tamo ba. O, da BM, nwng iko sahina bai kok pai do. Sahina bo kok kwrwng no mar kheno, sahina kok sakhe nwng lengwi thangnai kubui saba. Bo tei bo, ani se bono ek number bo kok kwrwng se do, khaio sabo sa. Nai phano naidi, nwng bai Andika no bo live khaiya do tini. Bo khana se live khainai. Tamo bakpar rok, o kopal, o kopal. Ini dara bakpar bolte ba ma haino sao, sao do, chwng chengra kok salai do. Sahina bai chwng onek free khe tonglai ta do. Mane friend ni bisingtwi bo bai friend kaham tonglai. Aboni bagwi abo hai khe live rogo salai ta. O Sahina nwng live rogo mane aswk bakpar rok ta hini do. Oro je khanai tongnai rok kubui hinwi phano uansukgano do, aboni bagwi se. Nini bwrwi sak hamya wngwi tongkha, tongkha po. Nono kisa ani ri suwi rigra di hinwi sakhe tai aro nini bwrwini pen bo tinta tongo. Aphuru nwng tamo khainai kisa sagra di. Oma ani bwrwi swngkhe ani bwrwini, ani bwrwi sak hamya wngwi tongkha, ani bwrwi samno khlai se malai ang bini bwsai wngwi ang tangwi khlai ang na ba. Abo Chwla bwsa nijini bihik hwnkhe abo jemon ma khlainani belai. Tabuk romdi abo dur kok se ko. Tabuk romdi ani bihik chwrai wngkha, ani chwrai wngkha, ani bihikni bohogo chwrai wngkha ani bwsa ta. Hwnkhe ani bihik romwi maya rok wngwi tongkha, ang care ma khainai, care khai tai do, onek dorkar. Hwnkhe bono nijini bihikno onek support khaina nangnai, nijini bihikno mane mai mui songwi charwna nangkhe ma charwnai, abo to obosoi chwlarokni nijini bwsai abo mane nwng daityo khaitai tong ta, ani reply bai si wngna bwle. Sahi na, hai phano nwng bakpar ta hwnwi do live rogo. Nini a bakpar mane chengra kok samano bui khe bisas khainai si do, ba abo bui mane saui maya bwla tong bwla do, chwng kwnwi phiriko tong hwnwi. Sahi na ano kisa sap khlai di do, please. Dani Kendro, ano kisa kok sa do, sahi na le buino support khai do, nono subscribe khai rwani uansukmaya do. Koino bo buino subscribe khai ang onek bono bar bar sai nai kha. Sahi na nwng Dani Kendro no kisa support khlai di do. Bui kubui phano sa thung, chwng nwng kaham hwnkhe paikha. Na, haya sahi na do. Oro je tongnai rok ano jotono support khai, ano jotono chajago do. Aboni bagwi mane nwng abo mane bakpar mane onyo kok sari, chengra kok sari do sahi na. Ang nono chajago mane nwng bai phiriko tongo ba mane phatsa khe bakpar ta halai tamo mane oro je tongnai rok chajak phano ako a kokno badri sahi na do. O nono sap se ma khaiyo na, ma khaigo nai. Sap khlai rwdi sini Dani Kendro no do sahi na. Pa mora live malik bo ma tongo hai si pa. O dara ita sadi. Ani real bai si abo NDK. O. Na mane do. NDK bai NDK ang bo nijo sajak bo live khlai liya tini sajak do. Da BM ano tanjina si interview nakha ang kon sai maliya. Nwng kaijak bai khe nwng khe chwrai chwla hamjakbo, nini bwrwi khe chwla bwsa hamjakbo, tai nini ma baba khe chwrai hamjakya, aphuru nwng tamo khainai kisa sagra di. Khanadi do dara, chwng kaijakma to bwsa bwtwi khainani bagwino hamjago na. Chwng chini bwsano chwng mane chwng jephuru chukya phuru chwngno chini bwsa bwtwi naikolwi charwnani borok chwng chini bwsano kamai chana bagwino chwng to kaijak bwle. Jokhon chwng chini chwng bwsa se khai hwnkhe chwng tang kaijaknai ba. Ang le kaijakya koisu. Ang bwsa khainani bagwino ang to kaijaknai bwle na. Hoito masa mangnwi phano khaikha, abo to jotoni no right tongo he deba. Ang jeswk charai mano motom khe ang bwsa khainai he deba. Hwnkhe nongni family problem phano tang khainai to bwsa khainai to khainai na ang bo tang khai na ba. Main to chini bwsa se dorkar bwle, ani thwini bwsa. Abo ta da biya. Hwnkhe Dani Kendro sako Sahina le belai no bwrwi kaham hai si. Buba, Sahina, Sahina friend, dog kisini dialogue rok lai gana hadi. Tongliya, hwnkhe nini LB bo hai tamni Sahina naidi no, nwng naidi, chaya kwlaio. Kaham hwnkhe kaijak di. Sahina ang tangwi kaijaknai, sabo kaijaknai Sahina. Gonta le interview no, interview nao kha. Ano bo interview nai tongo naidi tini, da BM no answer bo interview nana di. Tata, bye bye, hai tamo biyang thana naisi nwng dara. Sahina ani bai bwrwi ham ham da wngkha hino kwpal. Da BM se khuo, tamo mwkhang nukya bai khe bwrwi naithok nuk phainai hino. Bwrwi naithok ano nukna nangya do Sahina. Sahina ang nini comment ma porikhe lengna naio mwnwi mangno mora. To ans mora gundak sikok. Gundak sikok. Haikhe se mung phalaio do. Sahina, ang to nono kaisa mung phanani hinwi muchungwi tongkha do. Koito nono pharai khe tongkha nwng jolijak phano mano hinwi do. Nwng to ano Joyram phano ang nono kaisa phano muchung ta. Nwng khanana na muchung sadi. Muchung kha sanai do. Koito nwng joli manglak hai se. Abono kaham no wngna. Sabo kaham wngna Sahina. Da BM do interview nagor di tamo nanai tai. Sahina comment khaidi, ang nono kaisa mung phano muchung. Sahina ni mung Yong Gulati sei. Oh, ang phari sinjak da BM ko mung phari rwkha. Sahina ni aswk mar hai se. Ang Sahina no mung kaisa phano muchungo. Aboni bagwi se special mung phano muchung da ang Sahina no. Ang pharnai ta tok, tok khe ti ta bini mung khe. Bini mung tok khe ti da dara. Nwng khe bahai khe Mora hinsa bakpar hinta ang nono abono mora no le nukani mora hinwi sala saina naidi nwng bai NDK LB khaijak nai kena. Ehe, bo LB khaijani kena ya do. Ang no sajak do bai, bai NDK no bo tini LB ang bono ta khaiji hinwi sajak do bo. Bai sahina ani kok nor ya do. Bo ani kok nor kha khe bini bo wngwi thanai do. Ang le bono support khai do. Bai sahina no bo point ani kok nor kha to bini bai bo wngnai. Yongla ti tamo khai tong. Dai BM no, dai BM no swngwi tong kha sahina yongla ti tamo khai tong hinwi sakodi. Twi ni sikamuk kolok bai kiting jabura bising bising sahina bai chwng hamjakmani le kha bising bising o mora dani kondro baka sabo hai se o mayo thik tongo hai se mar khe comment khlai rwkha dani kondro o bole tini horo thwimo tong thakalak dani kondro jebabe comment khaikha. Twi sikamuk kolok bai kiting yongla bising bising abo je bo jagani kok saka amo ma mwnwi khe tini kang. Ang khe yongla nwng khe khikorok suya molsom, molsom. Khikorok suya molsom pu. Ang khe yongla twi mokol nukya. O. O, hai da, yongla twi khora khora se da, abo left side o tongo, siri da, ang jeska phano. Duro. Sahina, nini mung pharma nwng ano muchung ya salai special. Ang nini mung no phano sai de ma, Sahiram hinwi se phanai, nwng ta ano Joyram pharkha na, ang khe Sahiram hinwi se pharsinai nono. Mora gundak sikok nini gonta tamo khai tong? Gundak sikok nini gonta tamo khai tong pho? Gundak sikok sabono hinkhe sawi maya da BM to, ang da BM sabono saka ang to sikok hinwi to phanai kubula, aboni bagwi se. Like khlai bai je, je like khaijak rok ba. Sahina nwng yang kotor ko sabari do. Norok to mai chabai khna, ang to mai chaya kho. Karuna Riyang, i bai hambai nono do. Bai nwng ano hamjakma bagwi ani live o phaikhe nono bai phlai hambai. Bai nono ang abo ri rwon do, bulo ri rwon. Sat like dan kubui, i bai hambai hambai. Ang nini like khai nugwi khwdo bai. Soito nono tongkho. Hai BM bai. Da BM nono bai Karuna ri hwnwi tongkha. Bai Karuna nono ang ri rwna. Mane bulo ri rwkha do bai nono. Hai bai. Hai bai. Birus tamo ang nukliya. Birus bahai tong. O bai. Bai Karuna no saka sami o bai Karuna Birus bahai tong phu. I miss you bai Karuna. Bai Karuna ni sai tongkha, da BM. Khaise, ani MB se kwrwi kha bwle, dai 50 MB se tong si do. 50 MB se tong si bo, ang buini LB oro thangwi mano maya sawi manliya do. Oi. Ya bwla Riyang kok rok. Ang si ata. Ang se ata ang khe. Tam nini, ang se ata ni sai jaga da ang. Tai bisi mwthang tai bisi naga kha do. Tai na. Bai kono like khaya kho da na, like khlai rwdi. Kubui tai kaisa ani swngmung tongo do, in do swngni dara kaham kok se. Tamo net slow wngkha sa. Is. Tongo de. Net slow wngna ani ya. Ang saimano nukya net. Hai. Swngdi, swngdi dara, swngdi. Comment khalai lai di jotono. Swngdi dara, tam swngna muchung. Da BM swngdi. Ang le sugya. Sakchang sabo khlainani. Ano nang chubajadi. O Subrai. Chosma thubui mana gari sido. Comment rok kaham khe naina khe chosma thubuna nangjago. Ang nono nango. O Jisu. Ano, da BM do swngdi. Comment khaibai si do. Ang sugya sak sak sabo khlainani. Ano nang subajadi. Ang le sugya sak sak sabo khlainani. Ano nang subajadi. Bui khe kaijak khe bwsa se satjona nao, nwng khe koijona nanai hwnwi uansukwi tong kisa sagra di tai nok nukhungo nwng da kupulai khe tongnai nwng na khe nini bwrwi kisa sagra di. Hai dodra. Bwsa satjona khainai to khaiglak, abo to khaimaya, ang nije bo khaimanglak, tangkhe highest khaiyano ba khoroknwi khoroktham khainai, hinkhe ang da kupulai tongnai, ani bihik da kupulai tongnai, abo kotor kok ya, kwnwi ni bisingtwi buji ma tongnai, jekhon mane ani bihik jephuru hor choli phuru ang twi ma rwnai, ang jephuru hor choli phuru bono twi ma rwnai, iyama khe bujilaimung bisingtwi khe chwng songsar ma khanai, abo to jotoni bihik bwsaino abo hai khe tongna nangnai. Jenal Debbarma, oi hinwi saka, sabo khe comment khaigwi di takhuk. Jenal Debbarma like khlai rwgwi kisa do. Ani live o phaimani bagwi paiphlaiya hambai, ar subscribe khaijak khonto subscribe khlai rwdi. Jenal Debbarma ani bondo ni bumung tongo khoroksa do. Ayang Khowai Mare hadukni ani bondo tongo Jenal Debbarma. Jenal Debbarma hinwi ani bondo tongo. Chwng kok salaijak ya dui sata hai rok ani bondo bai. Bo bo busy ni bagwi pa hinwi se. Jenal Debbarma pa hinwi se tong sio. Pa hinwi emoji rohorjak, kapjak, mwnwijak ta. Takhuk Jenal nwng boroni kha, nini bumung hai ani bondo khoroksa tongo do, Mare hadukni Khowai ni. Ang no kobor, o mora. Mora no le jolika, nwng tin sok lai ani ro. O ma bondo sele, ei bondo. Tamo khai tong, follow bo khailiya nwng to ano jora kwrwiya. Tamo khai tong, bahai tong, kono phano swngphaiya mora nwng le. Borokni kha-o kisa uansukmani tongo, nwng khe tamo uansuk keram, keram bwrwi da hamjak na khe londi kisa sagra di. Da BM, ang to kerem londi, abo to naijak kotor kok ya, borok kok ya, tamo khe kerem phano wngo, londi phano wngo do, ang kono aswk bai siya do. Nwng se khaiya ble, mora nono koibar call khaijak, call khaikhe nwng receive khaiya, hinkhe samung rok busy hinkhe bo khairokya ble. Buji khara bondo. Mairok chakhara bondo sago de. Ani bondo Jenal da BM tai tamo swngna bosong sadi interview o. Ang to kono londi keram nangya do dra. Ojun tai ko. Mane phikar ojun, mane abo tam sajini ojono nango ta, ojono ta. Londi buya, kerang buya tei ko. Medium ta medium. Ojono tong phano ta. Buji khada da BM. Ojono tong phano wngjago hwnkhe. Ang le chukya. Ani songmung tai, ani swngmung tai pai glak. Do sadi nwng jeswk pai glak. Ang wasung sabai glak do dara. Ani bondo saka, i chakha nwng le yar. I yar ang tongmai se ko, tai sa tong sanai ko, live ma thagwi sanai ta. Tai 20 minute se khainai ang do, bondo kisa ang bai kok salai na. Nwng to ani live o phaiya borok kha, ang nini bondo wngwi nwng bo onek din wngkha. Nwng to ani live rok phai manjagwi maya rok wngo. Aboni bagwi live ni bisingtwi phano kok salai nwng bai ang bondo. Tai rok khe to mai chana thangbai kha. Tai rok phainai rok to. Da BM nwng ang bai tamo swngna muchung swngdi, ang jotono answer rwnai do. Nini swnamjak o ha sakao. Tamo khe da BM. Chamiri rok kanani bagwi le answer ta rwdi do. Chamiri rok kana khe to kai mano. Chamiri rok kanai jat to. A kok rokni twi khe answer rwnani phano rwthokya hinwi tongo to yang twi rok do da biyang. Do akong, mora tam do akong thangsinai hai je bondo channel. Bondo nwng thangsinani live ni ta thangdi, comment khaidi. Tangwi thangsinani. Nono khatangkha, mora. Khatangnai no, khatang hinwi call se khaiya, hwnkhe bahai khe saimana ba. Tai khoroksa phaigra, sabo phaikha sabo de. Channel bondo, ang nini bondo, aswk nokno kuno hamya bo hinya kodo bondo. Naiji nini bondo agini hai kheno nwng bai norok bai kaham kok sao bondo. Nwngni bo busy samung rok khai tongo ba ang no khai rwya do. Nini bondo song jibon phano change wng glak do bondo. Nono ang sai tongo, nwng to ar nugwi tongna. Nini bondo aswk do kuno hamya rok ni twi kok se saya kono nongno he de ba. Joto bai free tongnai. Nini bondo song kama hai se do. Ar nwng bo free no, nwng bai ang sinilaimani prai bosor, der bosor, der bosor ni se bara wngkha, 2 bosor se wngkha na he da bondo. Nwng bwrwi nainani thangphuru londi no nukwi hamjak kha, but kaijak phuru nwng siya keram se wngwi thang sio, aphuru nwng tamo khainai kisa sagra di. Aphuru bo tamo khai tongsa ani bwrwi je ang kaijak bai keram wngwi thangkha hwnkhe to mane chinta ni bagwi phano wngkha na ba chai nwngwi maya wngkha abono bithi rok phano ma cha rwnai mane londi jani bithi to chariya mai rok kaham khe ma cha rwnai kaham khe care ma khainai ta. Naidi do nini bwrwi no nwng londi khainani keram khainani abo nini thani se do dara. Nwng nini bwrwino naithok khe tonani kaisa bwrwi rok khe khum se do, khum se khum. Nwng a khum no kaham khe tonwi mankha bo, bo kaham wngkha. Mane tamo sajinai ang nono, nwng bwrwi nakha khe bwrwi joto kisu nini thani se daityo do. Bwrwino nwng kaham khe tonnani kaham khe toniya wngnani abo nini thani se. Ang kok bujikha da biyang. Abono mane chwng bwrwi nakha hwnkhe chini khoroksa bwrwino hamjakna nangnai ta. Chwng to kaijakma thwiya sakni bagwi kaijak lai ble, hai de ba da biya. Life ni bagwi thwiya sakno bo bai kaijagwi thangnani bagwi no chwng kaijak lai ble, hai de ba na. Bondo channel nwng biyang kwma kha sako de. Khatangkha. Ang niji bo nini bondo bo norokno. Onek dini pore atwiya nwng londi no nukwi hamjak kha, kaijak phuru nwng siya alka se wngwi thang sio, bwrwi bo keram tamo khai nai nwng kisa sagra di. Mane do, ani bwrwi keram hwnkhe to, mane ang care kwbangma khainai, mane mai kaham khe ma cha rwnai, thik thik khe time to time mai ma cha rwnai ani bwrwino. Ate keram londi abo kunu borok hoi do dra, ate rokno bai simani belai chaya se kwlai tongo da. Ani bondo sakha jephuru mai chana, jephuru mai chana. Tamo jephuru mai chana, ani bondo tamjani sakha jephuru mai chana hinwi. Da BM do, ang kono bwrwi kaham hamya bai se do, tangkhe chwng to kaijakma to thwiya sakni bagwi kaijakma thwiya sakno ma tongnai kha. Hai de ba. Mane kono naithok sitra abo kono ya. Tongo nini khorang khwnai tongo. Abo bondo comment khaidi. Comment khaiya ta tongdi do. Bondo nwng like da rwkha no, like khlai rwdi. Like rwkha ani kha khaio nwng bo ano. Da mui rok bai mai chakha sagori bondo. Da biyan tai tam sano muchung swngdi do nini swngmung tai tam tong. Tai boma hai swngmung. Mane ang to mane do, ate kaisa nwng sai phano ang sai do da biyan. Mane ang chai thana lama tongkhe, bwrwi ang jodi bwrwi ano chamiri kanani, bwrwini guardian song ano chamiri kadi hingkha khe, hoito ani bwkrajwk bwkra song ano chai thana lama ma phunugwi rwnai. Hoito rubber bagan phano wngthung, hoito mane je kono phano ta, tobo jaga sompoti manai jat hingkhe ang thana goi se ta mane rubber jaga tongkha ta. I rwkha, i hambai bondo. Semano nwng like de khna hinwi ang bo saimanwi tongo bondo. Do, da BM. Taborom de ani bwkrajwk sano chamiri kaphai jing khe borok ano chai thana lama phunugwi mannai khe ko. Rubber jaga sompori phano ma rwnai tei kho. Abo tei hwnkhe lang thango. Bai Konika song to ani live rogo phailiya, belai no dwkha pa. Aswk sinilaimani 1 bosor ni bara se wngkha. Da BM bai Konika song sana thangkha tam sajinai ang borokno. Bwrwi duijona o nwng hamjakmani khe jotoni slai okra, but nwng siya kaijak phuru khe kusu, nwng tamo khainai aphuru kisa sagra di. Naidi do, omo o kokno sana thangkhe lukchani kok sajak twi wngwi do dra. Abo o swngcharni tongmung khe lukcha do. Kintu Kaitorni roro khe abo haiya, Kaitorni roro khe khoroksa Kaitor sao nwng mane bihik bwsai hamjaklai tonglaidi, khoroksa no hamjakdi, khoroksa bai thwiyasak ma tongnai, ar khorok mane bwrwichwk bura wngwi thangwi bo hamjagwi ma tongnai khoroksa bai no. Nwng abo khe ma tongnai bwle, dai biye mwnwi twi kha, bini answer kok kubui wngjak khna. Aboni bagwi nijini ani bwrwino ang hamjagwi tongnai, tei kebo kunu bwrwino jeswk bwrwi naithok ya karwi jeswk phano phaithung bono ang naisigwi kunu lab kwrwi hai deba. Ani bondhu saka sini yang tongo bwrwini nogo chamari kaham kanai jat, kanai jat tongo. Yang kanai jat tongo na. Na abo tei hinkhe ang bo tongo do bondhu. Da BM ni je answer kok hai. Mane bo to omo tei omoni kok to saya ko. Tamo khe ang bono saka. Mane bwrwi ano tabuk bwrwini guardian chai thana lama phunuk rwkha ang chamari kana gosio ta kok. Bai Kanika mane sabo biyangni. O bondhu, tabuk nong parani nang no sama sa nong parani bai Kanika. Ani live rogo phailiya, tam sanai onek no balokha. Ang le bong live rogo ma thango wngkha ba. Ang samani se nwng busiya kho. Dara saimaya do ani je answer ang je saima jatile ang ma rwkha do. Ang aswk atwi mane bwrwi rok ni karono le ang aswk kak sawi ma sukya do dara. Ani je muchung ang je samani mote kha ma khe ang uansugo ta. Nwng answer milijak ya wngkha dara sawi mano aboni answer bahai. Interview nadi, nwphayung no kunu kok kwrwi, nwphayung se ble, nwphayung no se nable nwng interview khe da, abo kunu bepar ya. Nekendra song thangma khe da, Nekendra song biyang jini. Ans ni yang niro thangma khe na bo live khai khe na gano. Bo live khalai khna. Bondhu saka, agi bo nini live o phaio, phaida. I, bondhu, borok bai sinima se 1 bosor ni bara wngkha do. Ang nwng bai se siniya kho bondhu, ang bo bai sinimani. Hoito agi khe chwng jotono pro support khailaio do. Agi bini video rok, bini borok rok thangkha ang comment khaiya, wngya bo ang jephuru video upload khaio, aphuru comment khaio, tabuk khe kwrwi khe borok tangwi sanai, tangwi khe sinse kuchugo sinse views kwbang phaio bongni, sinse subscriber bangkha bwla, haini bagwi support khailiya ta chwngno, abo haini uansuknai ang tei tamo khainai. Dui jona bwrwi o nwng okra bai hamjak laio, but nwng siya sani nono kusu bai se kaiyaui kairi kha, kairi kha. Aphuru nwng tamo khainai kisa sagra di. Mane ang nini koktwi khe ang kusu bai hamjakyaui okra bai se hamjagwi tongwi, kointang kusuna hamjakya twtwi ma kaijakha. Kok kwrwi, kointo ang ma kaijakha bolte abo to jemon nomni dodra, mane khakchangma to kointo do hamjakya twtwi ma kaijak phano chwla borok hwnkhe mane bwrwini hamjakmung mankha kheno nwng jeswk chwla hamjakya phano maya nangwi thango bwrwino do hamjakmung wngwi thango. Kointo puila puila khe kisa bwkha tongthok wngnai, khakchangma maya wngnai ta aswk do. O bo ani bachwi se. Abo bondo bo to nini bachwi no. Abono sao ta bondo ta joli do. Nini bachwi rok hwnwi. But chwng ang bono kono joliya. That ani iton bepar tei se bo joli. Ang bono a kok sao ta bondo do. He do ba bondo. Mane ani LB rogo phailiya, ani video rogo comment rok khaijak rok phano maliya ba. Abo se sai naima ta nono. Mane oro sai khana rwma se do. Bai Konika song to do, borok to phaiya, tai tam khaina phaina borok sini. Chwng hai chikon mikon borok ni live o borok tai borok phaisina ba he da. Chwng hai mane kono sini ro subscriber bo kwrwi bongni hai views bo kwrwi ba borok chwng borok support khaisina ba. He da ba da BM. Da tam sachinani. Tam khe ekdino borok bo chwng hai kheno Bai Konika songbo chwng hai kheno ekdino mane support ma sankha, aswk se kubui kok sao do. Chwng hai khe kate kate khe buino buino support ma sankha, bai Konika songbo support le sani wngya. Yes, answer right. Bondo nwng kubui kok sakha. Bondo right no sakha bondo to. Dai biyang kuphang sarak le lagi. Dai biyang nangjak khana. Dai biyang do comment khaidi tai tam sana muchungo. Nwng boro, bondo ang nogo no ko achugwi tongo. Chuki o no. Achugwi tongkha ta. O dai biyang ano question swngo ba. Mane ma sanai bile bono bo he da. Dai biyang tanglai phi ya de ba. Hwnkhe bo tei swngjago ta ano. Bo interesting khai bwla ano ma khano mani kathok tona nai mora. Dai biyang no wano de ba. Bo bai khe ang khiri kono tong bwla. Aboni bagwi se. Da biyang. Tai poma hai swngmo chwng swngdi do ako. Hani sumsok se BM, BM, BM bondo bobo ayang telemono saidino. Mane YouTube ni bisingtwi sinilai bono bo bai khe ang do bondo. Bondo nwng tamai mai chakha sagoro sidi do. Bondo ang nono ma sanai nwng bondo jenal nwng ani live o ma khe phaidi do kok salai no nwng bai bo. Ano nini bondo no support khailai ta ar video live no share khailai ani video no bo bondo do. Eko tani eko sakwa da biyang ano taisi question mokol tong phano bwkha kwrwi hinkhe tamoni tamole khainani tong lama kolokma himwi nai sok kha lama se pailiya, pailang liya channel bo atwino channel torkhe jotono atwino wngo. Yes dara kubui kok kakai bai o ani bondo kakai maisa khe bo tini khe. Tam sanai dai biyang amo mana jago do borok rok kaisa tam sanai ari bo bo ekdin ang haini chikon mikon wngwi phaikha chwng bai Konika song bai ang YouTube khulukmani ek soman se do. Kintu ang 2 bosor hai wngwi YouTube channel khaimani o channel ya do dai biyang o channel ya oboni bade ang prai pas soita hai ani YouTube channel khulukjak tongmani ang delete khai khaiwi ang mane kaisa kwtal kwtal khe khai phiro. Obo khe ani soi, obo khe tabuk ang o jaga kubui khe mane o jaga khe ang samung khaisinai hinwi khaimani no. Eko ani bondo ni para ni no, eko Jenal, Jenal Debbarma ani bondo no. Bo bai ang sinilaimani onek balok jano. Bo bai kok rok salai yo chwng. Ani bondo se bo khe to. Ani bondo ni para ni no. Bai Konika hwnkhe ani bondo ni para ni tai ko dara do. Mwnwi khe ani bondo tabuk le. Wngkha kaisa ni tai kaisa mung ta nadi live rogo. Do, do, dara ang amo to chaliya. O, mung naman chaliya belai no. Mung naman le chaliya no ang buji kha dara. Mane ang bini mung belai mention khai khijak kha belai chaliya bo. Nukha khe ano hamya phano hinwi manai. Abo, mane ang ma sai khijak kha dara do. Mane bini mung mention khai khijak kha, kunu tai tam khai sinai. Tai khoroksa live o phaikha do comment khailaidi. Abo rok ta dara do. Ang kunu bo simi ya do. Joto no abo hai do dara. Nai koyek jona tongo. Abo joto no abo hai tongo. Bai, a bai simi bo ya. Koyek jona se ang je sinilaimani dara. Oro je agini bai nini borok tongo, nini bai biba, hwnkhe bai Dipali, borok bai, borok tongo bai Dipali, tang bai, bai biba song ang bai kaham relation tongo. Takhuk borok ang bai kaham tongo do dara. Bai biba, hwnkhe tai nini bai NA official, thaising wngkha puila first ani live o phai manjak phainai. Borok bai chwng 1 bosor ni bara wngkha subscribe khaijak. Onek balokjak no ta. Iyo hai do, akhon da BM nwng tamo answer rwna muchungo sadi. Tai tam tamo answer nai. Ani khuk bai ani slai bai. Bondo. Nwng tira tongkho bondo? Bondo general tira tongkho nwng? Bondo tam comment khailiya nwng? Biba khai sabo? O bondo abo nwng sini glak do. Bo bo vlog khaio, ego mane bo bai bo sini laimani balok jano ta chwng. Omo hai ta bondo do. Be da biyan tam sakha. Akong sagra di chini Tiprasa rok, chini Tiprasa bwrwi rok tamo ni bagwi wansa chwla bai aswk kaijak baikha, tai borokno kasunani lama kwrwi kha da, kisa sagra di. Abo to naidi dodra, Tripura jwk bwrwi rok to baksa baksa rangni bagwi se kaijago do. Chini borok rok Tripura jwk bwrwi rok ta baksa baksa ta abo rang puisa no nai thango ta eko. Eka Debbarma phaigo, Jewel hor kaham. Do, i do takhuk hor kaham, nono bo support khai tongma bagwi nono bo ang pai phlaiya hambai do takhuk. I am comment back. Da Nekendra phaikua. Ang da Nekendra ni bodol sa ang tini live khai do. Bo live khaini bagwi ang phone khlai jani hinwi khlaijakha ta. Ang to horo live khaiya balok kha ang onek din. Ang horo se live khaijakya. Ang salo mungsa live khlaijago ba. Chini para ni se. Bondo nong para ni no. Sabo bondo nong para ni kisa sagori o Eka Debbarma da. Eka Debbarma nong para da bondo. Wansa rok ni khe a manwi kolok hai si. Wansa rok kwrwi ya dara. Ang ani ang je mokol bai thang wansa rok ano direct sajak do. Tripura jwk bwrwi rok wansa rok makhan sak motok kono hwnjago. Abo kubui kok se do. Tripura jwk bwrwi rok nugwi se manya. Wansa bwrwi wansa rok tai kok. Ano niji bo onek wansa rok chini Tripura jwk bwrwi rok phone number sankha ang riya. Manwi kolok ha ha ha. Da biyang mwnwi kha. Ani khuk bai ani slai bai Kaitorno lobmang tongnai. Ei, main kok abo se bondo. Kaitorno chwng lobna nangnai, Kaitorno chwng surina nangnai, obo se chini main kok hai de ba. Chwng Kaitorno lobwi surinani chini langmao, langmao onek important hai de bondo. Da Nekendra comment khaidi. Biba. Biba hinwi sakha ani bondo. Oh, Biba nong para ni yele bondo. Bai Biba samani bini para ba, beng songkamo. Bondo, Biba kaijakmani para biyango sala to. Bo para o kaijak nwng sai de man. Akong ang kisa mai chagra na do, kubui. Dodara mai se phaidi ta akong, nwng chawi phaidi ta mai dodara. Biba to ayang biyang din se kaijago hwno. Nangkhe pogwi tongkha ta ang do, bondo. Bai Biba bo para se kaijak hwno. Onek pogwi tongkha ang. Bai Biba bo ang no sajak se, bo ano sajak se. Nangkhe pogwi tongkha ta ang. Bai Biba bo jaga jin se kaijakmani. Ani khuk bai. Da biyang thangkha mai chana hwnwi. Ano question khaima khaima mai chana nini thangkha na bo. Je dopha Kaitorno khulum ya, a dopha rok komornai kok kwrwi. Abo to dara, abo to tam sanai, abo oro ta sari dara, abo hai rok oro sajaknai kok ya do. Karon oro Hindu bo tongnai, mane Christian bo tongnai, aboni bagwi oro tei no oro samani chaya do dara. Abo mane personal babe khe salai onek chanai. Kaitorno to mane jotono sai mano, Bible je kiching Christian borok to abo to sawi mano. Saimanya wngya. Ani bondo general bo Christian do dara. Bo bo Kaitorno manmani onek balokjakno. Ang bo bini bisingtwi mano hwnmani kok tai ko. Sana thangkha ba. Ani bondo song borok motamoti chabaio, chaya wngya. Abo ta, abo hai ta. Kaitorno chwng ma lobnai, ma surinai. Ang tini ni kubui se surijak liya. Ani prarthana ang aswk daily daily mane o sapta o motamoti ang prarthana ang khaio do. Kintu tini le ang prarthana khai liya hai wngwi thangkha. Khainai lai pai mai twi chabai ang prarthana khainai. Subrai Jisu le chwng nono na phainai. Chwng poito khlainai rokno. Subrai Jisu, Subrai Jisu le chwngno na phainai. Chwng poito khlainai rokno. Bole salangkha bini chwngsasa bai khe chwngno naphaina hwnwi. Subrai Jisu le chwngno naphainai, chwng poito khlainai. Ba, bondhu bo gan thasa swi rwo hai se mora. Channel no borok rwdi. Do, bondhu, nwng o oro Nekondoro hwnwi kaisa bumung swijak kwrwi da, ano comment khai tongnai. Abo under o se do, nwng bono bo subscribe khlai rwkhe chao do, bondhu. Nwng uko bini ro thangwi subscribe khlai rwdi, ang nono bolo ri rwkha do. Nwng o je bini photo no haya da, bini comment no click kaisa khlai rwdi, click khai khe hwnkhe aro iya tongo do. Ang tam sanai, ang pogwi se tongkha ang niji se, aro tam hinwi se swijak omo. Go to iya tongo naijak, aro hapjaknai jaga tongo do, bondhu. Good song. Bondhu. Aswk rwngjaya se ang, bondhu khorang hamya bwla. Tamo gan swngya muchung swi rohordi bondhu teibo rwchap lai ano. Bole salangkha chwngsasa bai naphaina. Chwngsa bai ja, chwngsasa bai ja hwn saimaya do bondhu. O jaga ang kwrwi thangkha, ang naiyaui rwchabwi maya do. Ang naikhe se rwchabwi mano. Go to channel tongo, bondhu. Nwng oro jekon Nekondoro hinwi bumung tongo do, aro bini oro click khai khe go to channel tongo hinwi, go to channel tongo do aro swijak. Iya jaga direct click khai kheno direct bini channel o habwi nai. Iya jaga nwng subscribe khlai rwdi da bondhu do. Bobo ani dara no do bondhu, bobo ani kami ni no, ai ko ani para gana ni no, chini Gaburi area ni no ta. Mane nwng bono support khlai rwdi da bondhu. Tai tam khainai cha haida nijere nijere ba. Ekhen support ma khlai lainai haida bondhu. Subrai Jisu le chwngno naphainai, chwng poito khlainai rokno. Full watch khlai di do channel. I bondhu nwng da Nekondoro ni video no naiwi, bini vlog video no naiwi full watch khaiwi phaidi do, pura video paya sak naiwi nwng phaidi ta bondhu do. Bole salangkha chwngsasa bai chwngno naphainai rokno. O da Nekondoro nwng mai chakha sakor di do dara. Ang nono ani live mwthangkhe ang nono call khainai do dara ulo. Manik Kishore Debbarma, o sabo Kaitor nono hambai rwo hwnmani rwchap khwna rwdi. Takhuk nono ang sini maya wng tongkha do. Ani sai okra phano wngwi mano, ani sai chikon phano wngwi mano, ang takhuk no ma nungbo nai do. Ang nono sini hoya ba. Rwchapnai do takhuk, nini question no ang na rwchapya hwnglak. Kaitor no lobnani belai no khakchangmo. Odek se khwna nai do, ang odek khwna nai do. Pura rwchap gula. Kaitor nono hambai rwo, nini aswk hamari bai. Kaitor nono hambai rwo, nini aswk hamari bai. Nokha athukiri. Ang naiya sang maya dara do, muko takhuk Manik Kishore, ang boi naina naikha, boi nai sa samna nangnai do. Ang direct mukhosto maya wng tongkha. Awa naithok khumbani tok da tamsini se. Kubui Kaitorno chwng siniliya bai hinmani rwchapdi. Pa, tini no Rani Singer salam sio dara. Kubui Kaitorno chwng siniliya bai, chwngsa pohor bai chalkha chwngle. Kubui Kaitor bai chwng siniliya bai, chwngsa pohor bai chalkha chwngle. Dara, obo ani good song se do. Koito ang boi naiya khe maya do dara, abo nakadi do. I khwna thokha, i da, Takhuk Kishore khana tongkha na, nini tai tamo gan question khaina muchung sadi. Wngkha Dani Kondro, gan bondo no subscribe khai phaikha na. Do, norok kani, norok khoroktamni bisingo ano tamo question khaina muchung sadi dara. Bo gano rwchap di hen. Praise the Lord. Amen. Yes. Hambai Kaitor, Kaitor nokno hamari khaithwng, nokni sakao Kaitor bini thwi kwthar sachar thwng. Abo sanai do. Chwng jotono Kaitorni nukhungni bwsa, Kaitor nokno hamari khaithwng. Abo se main. Chwng Kaitorno yachakna nangnai kha bai khuk bai. Chini takhuk Kishore, sagor di, tai nini swngmung boma hai gan, ar chini dara Nekondro, nwngbo sadi, ar ani bondo Jenel Debbarma, nwng sagor di, tai boma hai gan rwchapnai. Kointu ang boi naina nangnai do. Ang kointu norok rwchap, ang je rwchapmai mannai jat hwnkhe ang rwchapwi khnanai ta do. Sadi, tamo gan rwchapnai sadi norokno. Ani khuk ani, ai, ani khuk bai Kaitorno ang logi tong. Sagor di, tai gan rok, gan rok swi rohor di. Christmas song. Ani se o Kalvari kruso. Ang kaisa gan rwchapnai dara do. Good Friday ni gan rwchapmani do. Sohoi thangnai chamungni bagwi ta uansuk di. Dara obo gan da wngkha ang saimanliya, ang o gan le manglak do rwchapnani. Ang kaisa Good Friday ni gan rwchapnai do. Norok khna di, ang takni tak thapjak rwchapwi khnanai ta do. Norok kaisa khna di. O Kalvari kruso thwinai ano le hamjakha, ano le phiyokha. Hambai rwo Jisu, hambai rwo Subrai, hambai rwo nono. O Kalvari kruso thwinai ano le hamjakha, ano le phiyokha. Hambai rwo Jisu, hambai rwo Subrai, hambai rwo nono. Ang le bini ari tongphuru, bo ano hamjakha. Ang le bini ari tongphuru, bo ano hamjakha. Hambai rwo Jisu, hambai rwo Subrai, hambai rwo nono. Hambai rwo Jisu, hambai rwo nono. Aswkno rwchapsina. Kha khai norok khnathokjak khnanai ani sur rok aswk kaham wngya bwla do. Sab tamo comment khlai godi. Tamo Kaitorno lobwi khna rwma rok aswk da ang mane Kaitorno suri lobwi rwchapma rok da khnathokjaya wngwi ja live ni nokhorwi thangkha sawi manya. Kok kwrwi live mwthang sini ang bo aswk no.